up, bro? Hey, come in, come in. Huh? You don't play tonight? The fuck? I don't play with them. Luis, estamos en vivo, ¿ok? Okay. Don't say shit. Dímelo, manín. Estamos bien, gracias a Dios. Bro, ¿Cómo estamos? un placer verte siempre. Hey, ¿ganaron hoy o qué rollo? Finalmente, maní. ¿Cómo estamos? No, ya tuve que comprar una cámara porque dije que me estoy vendiendo. ¿Tienes cámara? ¿Están grabando? ¿Pero para qué traes la cámara? Aquí, por los árbitros también pendejos. Es lo mismo, traes cámara, no traes. Cuando me estén diciendo cosas, las voy a grabar a sus niñas, mire. ¿Por qué? Hey, say hi to the camera. Hello. Hello. Good night. I know you laughing. I know you laughing. Hello. Hi, baby. Cuando me deboces mala palabra, ya aquí la tengo. Ella. No, mire, esa es la fanática número 1 fiel del equipo Tapatío, donde juega su... No, ni quiera Dios. Es el pagado de pinoleros que esperan. Sí, ya la Y música que no me la escuche la pongan. cámara. Y póngame si quiere. Cuidado si la ponen esta vaina de lo de la cámara, No hay rollo. ¿Qué me pueden hacer? No podemos, esta familia es buena, no podemos maltratarlo. Hey, you guys ready? You guys ready? ¿Y el otro equipo no viene o qué pello? No vino. Motherfuckers. Ok, jueguen ustedes, bro. You too slow, bro. Ya marco. Ya no vino. ¿Dónde están esos motherfuckers? Ah, no, they right there. Oh, shit, he recorded. Oh, my. Y so to you, allá nada más tienen 6 jugadores. Que jueguen. ¿Culpa de quién? No es mía. Van a jugar, pregúntales que si van a jugar sí o no. Ya son las 8:20. 9:20 a mí. No, Gae vino a jugar, aquí hay que jugar hoy. Mano, con esto la parate. Ey, Yo. va a decir que no. Bar. Así, con cámara. Hay que ponérsela porque están chillando. Y allá también. No, le debo una, Maestro. Ven a jugar. Me juega con ellos, le faltan jugadores. ¿Cómo está la cosa? No, ¿Todo bien? ya ajustamos, viejo. Tú sabes, trábate. Me estoy poniendo ready. Seguro por ahorita, porque nosotros vamos para el domingo ya a jugar allá. ¿A qué hora? Nos vamos a jugar a la 1. De ¿O sí está una y bien dos. esa hora? Sí. ¿A qué hora tiene que llegar? ¿A las 12, a las 11? Nos vamos de aquí nosotros a las 11:30, 12. ¿Cuánto queda? Para llevarlo, cacho. Vamos a ir a... Hay que pagar el arbitraje, ¿verdad? Claro. Ah, no, eso lo paga ya el barco. No me da 2 turnos para que tú el poder. ¿Con qué bate juegan? ¿De madera o el otro? Madera. Madera. Te quiero ver si es cierto. Ey, ¿qué pedo? ¿Vamos a jugar o qué? Ahí, si es cierto. Vámonos. Ey, entra delincuente. Ey, you guys ready? No, for real. ¿Van a jugar o no? Porque aquellos están pidiendo for free. Vamos entrando, jefe. No seamos mala gente. Yo te quiero ver el domingo que viene ahí con el madera. Eso está en mi ADN, con bro. el bambú. Si, A ver si con el si bambú tú eres eres, muy si cabrón. tú eres dominicano, tú tienes que saber jugar eso. ¿Qué pasó? Solo agarra 2 pesos, no pasa de ahí. ¿Qué es lo que tiene? Pucha, ¿qué es lo que quieres? Está grabando, cabrón. ¿Ah? Compren lo que quieran. ¿En serio? Agarremos pues. Deja que autorice. Pidan la mierda esa. Dale, B7. B7, verga 7. Let's wait this. No pasa nada. ¿Eso está grabando ahorita o falta que grabe? No, mamañema. Sí, está grabando. ¿Y por qué no tira la culera esa? Dale, apriétela ahí otra vez porque no lo agarró. Dale. Está grabando Jorge, chiquito. Un saludo ahí. Hey, un saludo de parte del chiquito. Un saludo para el chiquito. Chiquito, tú eres el animal criminal de ver. Hey. Después que termine, le da aquí para que se cierre. ¿Dónde? ¿Cómo es eso? ¿Eh? No sé, no, los cafeteros. No.
Aquí va a jugar con nosotros. Hey, bro, get out. What's up, homie? You good, man? ¿Eh? ¿Cuál es el problema? No, porque los colores crema. No se van a distinguir. Ellos son casa, ellos. Iván, oye, la narración de hoy va a ser histórica. Este gol llega gracias a la fogata. Tienen que decirme los nombres de la compañía de ustedes para yo ponerlo aquí. La fogata madre. ¿Y cuál más? El negocio, el otro negocio. La fogata y los gordos. Este gol llega gracias a la vuelta del Toto, el diablo. ¿Qué cosa? ¿Y qué estamos esperando, Manny? No, los uniformes, patrón. No, pero los tigres de aquí. ¿Tigre fino o qué? Sí, todo. Entonces vamos a hacer así. Chiquitín, ¿qué haces afuera? ¿Mamá? ¿Qué haces afuera? A ver, recoge. No, Espérate, chiquitín, ven. Creo que tengo una partida mía. Iván, Una de tu talla, chico. ¿no vas a jugar mi compadre? Sí, ahorita pues, vamos a ver primero. Pero te voy a traer un cheque en blanco. No, ese lo va a hacer para ir para adentro también. Ey, dámele una chaqueta a este carajito que esté bueno. Está corriendo el tiempo, no puedo esperar más. I'm sorry con excuse me. Bro, jala esta soga, a ver, jálala esta. Jálala. Jálala más, ve para que la meta aquí. Gracias, jefe. No, joro. O se va. Dame jalarla del otro lado. ¿Qué pasó, tigre? El portero de ellos no puede jugar. ¿De cafetero? Sí. Hay que hablar con Mito, Sí, yo lo mandé por... porque no tiene jugadores. No, pero yo lo mandé por falta de conducta, porque andaba bien borracho ese día, andaba de maltratar, yo lo mandé por rojo. Al trabajo. ¡Ey, primo, suéltala! Oh. Pero no tienen jugadores, vamos a hablar con Mito. Sí, pero no creo que vino. No lo he visto. Oh, no vino. No vino. Él sabe la cagada que hizo. Toma, gracias. Vámonos. Dale, manín, dale. ¡Ey, brasileiro! ¡Vámonos! Bueno, ya van 2 minutos de juego. Bueno. ¡Portero! Con todo, ya pité, vámonos. Fuego, fuego, fuego. Ah, bueno. Ay, mi madre. Esto es en vivo. Peso Pluma, delincuente.
¿Te rozó? Sí, pero te tocó a ti, una deflexión. Se ve como si la sacara él. 3 segundos. He played fast. Damn, I like that. Pero vamos, vamos. Ay, coño. Dale un poco de espacio. No, no puede ser, hermano, eso. Él ni siquiera la busca. Cojones, no entró. They keep on talking shit. Shit that they don't even know. That's crazy. Wow.
Monstruo, ¿qué número? 9. Sí. La bestia. Coge, brother, coge. Thank you. Sí, 1-1. ¿Todo bien? Quedan 9 minutos. I'm not playing. No foul, no foul. Dale espacio para sacar, hijo. 3 segundos. 1. No. Uno. No foul, no foul.
He magic. Este tío es buenísimo. Tocai. That's no foul, baby. Tú sabes. No, no es foul. Ey, tú entras y ni saludas, cabrón. You good? What's up, my brother? Go ahead, brother. That's beautiful. Jeffrey, which number? All right, bro. 25. Get tight. 2-2. 3 minutos de juego. Oh my God. ¿Penal, no? No, fue afuera. Right here, this foul. No bote balón, cabrón. Hey, you know better, bro. Hey, you good, bro? Ya pité la falta, ¿qué pedo? Porque si él me está pegando a mí. Sí, lleva a patear. Estamos grabando, no hay problema. Right here, though. You want some distance or no? Yeah. You want distance, ok, con el cibato, bro. 1, 2, 3. Right here. Hey, get back. Un paso más atrás. Don't jump!
¿no? Ujú. Tres, dos. Yes, sir. Thank you. Jefe, tres faltas tiene. ¿Cuántas? Tres faltas, están perdiendo 3-2. Ni verga no han pegado. ¿Cuántas faltas ponen? Tres faltas en contra, 0 a favor. Están perdiendo 3-2. ¿Qué está pagando, manito? Estoy arbitrando bien, qué rollo. Es que, jefe, escúcheme, ¿le puedo explicar la jugada? No, pues para que no pelee, para que ya aprenda. Si él va a pegar, el jugador mete los pies ya, porque ya tiene el lance. Él iba a patear. Sí, pero él mire, él hace esto ya y él mete el pie, ya es falta. Yo entiendo lo que me dice. Él llegó tarde, ya el jugador se colocó, va a pegar y él interfiere. Ni siquiera toca el balón, toca primero el pie del jugador. Por eso es que es falta. Bueno, vamos a ver ahorita. Está bien, pero estamos grabando, no hay rollo. Ey, Peso Pluma, deja al otro portero. No. No, ni quiera Dios, el otro portero es mejor. ¿Todo bien, tigre? ¿Cómo está la vida? ¿Cómo es? ¿Todo bien? Tranquilo, tú sabes. ¿Estás grabando ahí o qué? Sí, estamos en vivo, tú supiste. ¿Sí? Estos quieren que le graben, aquellos quieren que le graben. ¿Cuál es la página? Se llama Lion FC. Yo le voy a preguntar, muchachos, pero es Lion FC. Lion FC. Saludos, mi gente. Ya, este tipo es un matador. Luis. Bro, your ball. Hey, menor. Kick it out. You guys ready? All right, jugamos 20. That's no foul. That's no foul.
¿Puedes seguir? Sí, me cayó en el tobillo. Oh, I'm sorry, bro. Aquí es corner, el balón tuyo. You got 3 seconds for play. Luis, ahí está bien. 1, 2. No, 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 no. Getting tied, getting tied. 3-3. 3-3. Ale, ahí tiraste bien. Te empujó. I didn't see that, bro. My bad. Ahora acá. La botaste tú, Ale. Y never touch it. Guy, you good?